Bizin dir ki mwa osi, mo remersie le komiser elektoral pou so zanties inn resevwar nou e lefe ki li finn alekout tou bann pwin ki'nn souleve, e mo panse ki apre sa reynion la, enn reynion pa pou sifir, pou ena dot reynion pou elabor lor bann lezot pwin. Mo ti a kontan dir kouma Navin, se le bi de lopozision, se pa asire ki lopozision gagn eleksion, se asire ki le ve presi de lektora morisien, li reflete dan le vot e ki lakanpagn osi fer dan enn fason ki pou amenn nou a enn eleksion free and fair. E donk, kouma zot trouve lalet, li ena kat vole dan lalet. Premierman, lanrezistreman de elekter, mo ti revinn lor la rapidman. Segon, la teni de lakanpagn elektoral limem, an partikilie, kouma Navin finn dir, rol MBC, me ena dot soz. Le zour mem di vot, kouma sa deroule e ki rol computer room kapav ena, be finn ena dan deroulman di vot. E biensir, katriemman, kouma li pou kont sa bann vot ki finn fer la. Lanrezistreman de elekter, mo bizin dir ki ena enn paramet ki inportan, ki tou dimoun kapav gete, se le nonb de Morisien ki ena 18 an a monte, ki teorikman, donk, ena drwa vote, e le nonb delekter ki finn anrezistre. Seki finn donn nou, se ki apepre, ti ena apepre 5 poursan de diferans, nonb delekter, 5 poursan mwins ki nonb de Morisien lao 18 an, ki ve dir anviron 50 000 personn pa ti anvi vote, pa ti anvi anrezistre, oubien pa'nn kapav anrezistre zot, pa'nn kapav vote dernie eleksion. Sif ki azordi, 2022, Electoral Commissioner finn donn nou, se ki sa diferans la finn redwir apepre 2 poursan. Setadir enn tre bonn nouvel, se on dire ena zis 20 000 dimoun ki mem si zot anvi vote, pa pou kapav al vote. E osi, li finn pran enn commitment, mo pa kone si bann finn mansionn li, ki pou enn sanzman mazer dan fason nou anrezistre elekter. Setadir ki nou tou la, nou pa tro interese pou anrezistre la. Me zour eleksion minisipal large, kan nou anvi dan lavil, oubien zour ki eleksion zeneral large, nou tou pou anvi al anrezistre. E se pou sela, par exanp, mo krwar Navin mansionn li, ki an Angleter, e ou gagn ziska 2 semenn avan eleksion pou anrezistre. E la, li'nn dir nou ki petet pou bizin enn sanzman lezislatif, me ki antouka li 100 poursan dakor ki ouver, gard, oubien, mo gagn mo bien, reouver rezis elektoral pandan enn semenn apre ki writ finn signe. Tre inportan, se kan writ inn signe, ki tou dimoun lafiev elektoral leve, nou tou anvi al anrezistre si nou pa'nn anrezistre, e gard li ouver sa enn semenn la, li krisial pou asire ki sa 20 000 personn ki existe pou linstan la, si zot anvi, zot kapav anrezistre zot mem. Donk, se te enn tipe sa le pwin. Apre, le nonb de pwin ki nou finn ena, kouma mo dir, nou pou rezwenn, ena bann sanzman lezislatif ki hors du contrôle, biensir, du komiser elektoral, e sa, nou sipoze ki si komiser elektoral dakor, tou bann parti lopozision dakor, me ena enn obligasion lor le gouvernman, le Premie Minis partikilierman, pou li pas a laksion e ki li amenn sa o Parlman, e sirtou, nou anvi ki sa bann sanzman la, sipozeman pou bizin ena eleksion zeneral la, avan eleksion minisipal, wishful thinking, hein, eleksion minisipal avan zin, lafin zin, donk nou espere ki nou kapav ariv a sela.